Ngalih babinian ni wahini. Hanyar sahari puasa, baju hanyar manayang. Hanyar sahari. Ya, tapi suami yang saleh belum lagi masuk bulan puasa sudah memberikan kegembiraan lawan bininya. Nah, yang amas 50 gram. Ngaran ja kisah wae. Kisah ulun ni jangan dibahas karena bendanya kadada masalahnya. Bujur kalo, apa kita mi, oh, mau banyaknya jar. Urang aturannya mambarii bini tu jangan parak hari raya. Sahari Ramadan tukarakan baju hanyar dulu. Nah, yang baju pian. Kaitu jua lawan kuitan kita. Ulun padahakan di majelis taklim. Ujar ulun lawan yang anak-anak ni nah masih hidup mama abah lagi, tukarakan tapih abah tu yang larang. Tukarakan baju koko yang larang, tukarakan kupiah yang larang abah. Mama kaitu jua, tukarakan mukena sidin, tukarakan baju dastar sidin supaya sidin tulak ka masjid, ka langgar tarawih tu baju hanyar sidin. Coba lihat, saking mama abah tu sayang dengan barian anak, kada dipakai sidin, parak harinya mamakai. Dan yang anak harus baucap, "Bah, mak, pakai pian tarawih. Hari raya kena bah ai mai ulun julungi baasa pian." An takuna auladuhu abraran. Ciri orang yang bahagia yang kedua adalah anak yang bakti lawan orang tuanya.